ЗӀамига хьажа гӀа боаккхаш хьавоагӀа саг, ший-ший моттиг дӀа а лоацаш. ЧӀоагӀа къахьегаш ба кулг говзанчаш. Цар хьадеш дола хӀама, цох терко еш, мехкатохкама музея болхлоша дӀайихьача кхетаче дукха бар говзанчаш. Царга хьажа баьхка мехкахой а бар иштта дукха. Укхаза тахан мастер-классаш хилар, топпарах пхьегӀа хьаеш хьахьокхаш, юха цу тӀа гӀорч ӀотӀадувлаш хьахьокхаш. ТӀаккха цул тӀехьагӀа йийца пхьегӀаш, плетёный оал-кх вай царех, тускаргаш, маькх чу йолаш, маькх лоаттаргаш, тайп-тайпара, шоай ӀотӀадувлаш, ногӀар долаш, хьона еза тайпа хьаэца пхьегӀа яр тахан хьавеначоа, масал дар хьаэца, хьано мишта фу ду. ТӀаккха укх тайпара хӀама бӀаргадайча, тахан вай мехка бахача къона тӀехьа тӀайоагӀаш тӀехьен, къаьстта уж дукха бар тахан вайна ховчох, вайна дайначох. Царна хьаэца масал долаш дукха хӀама дар, цар хьае чам тӀагӀоргболаш. Уж мо кегийча наха хьаяь пхьегӀаш яр дукха. ТӀаккха цӀагӀа Ӏооттача хоза хургйолаш, Ӏочуйилла цу чура яа хӀама зе дергдоацаш дегӀа. Иштта из деррига хӀама дагалаьца, уна цӀена йолаш хьаяь пхьегӀаш я ераш. Хьалхарча заман чухь хиннай уж, тӀаккха тахан а я. Вай тахан тика тӀара ийю пхьегӀаш дукха зе доаллаш я. Вайна хов из, дукха ахча дӀадале хьаэц вай. Амма бакъда ераш вайна бӀаргагуш хьаеш пхьегӀаш я, вайна юкъе бахача наха. ТӀаккха со ала гӀертар фуд, хьалхарча заман чу денз вай хинна хиннаб уж хьаеш, тӀаккха тахан а из хӀама дӀахо дӀахьош, вай цӀийса дола хӀама да из, тахан кердадувлар. Цхьаькха ала безам бар са, ер тахан вӀашагӀкхетар къаьстта хетадаьдар, хӀара шера дездеш дола, деррига къамашта юкъе дездеш долча музейшта хетадаьча ден. Болх хьехархошца, хьехархоша дӀахьехаш долча берашца бувзабенна ба. ТӀаккха сона Ӏаламате дог гӀоздолаш болх ба тахан вай хьагойташ бар. Ер выставка вай халкъа вахарах лаьца, леларах лаьца я. ТӀаккха цу берашта сакхетам лакхбара, дий хьона, йоккха тӀехьале йолаш хӀама да тахан вай гойташ дар. Бераш, дий хьона, дукхагӀа долча даькъе вай яхачох кӀезигагӀа теш, но хьадеш долча хӀамах, вай, дий хьона, дӀахьокхаш долча хӀамах дикагӀа теш. Цудухьа вай йоккхагӀа йолча поколенешта, доккхагӀа болча наха, дий хьона, даьш, ноанош хьокхам бар хьежжа мара сакхетам цар лакхлургбац. Цудухьа цу хьакъехьа, дий хьона, йоккха таро я тахан цу берашта хьагуш яр. Сона дагахьа дика хет, укх чу массайтта хьокхам ба вай къаман, дий хьона, хьагойташ бар. МалагӀа ба аьлча, укх чу вайна хьагулдаь бераш да зӀамагӀа дола. Доккхий вай дай-ноаной ба, тӀаккха хьехархой ба, хьакимаш ба, йоазонхой ба. Цу мел долча хьукмато Ӏаламате, дий хьона, беркат лургда берий сакхетам дегӀабоагӀача заман чухь. Бераш, дий хьона, Ӏаламате хоза масал яц вай истингех лаьца, истингаш да укхаза. Вай дай-ноаноша леладаь хӀама да из хьалхарча замалахь. ТӀаккха пхьегӀаш я тайп-тайпара йолаш йола. Иштта, дий хьона, тайп-тайпарча материалах хьаяь пхьегӀаш я. ТӀаккха сурташ да, кхы мел дола хӀама да. Цар цу хьокхамо вай сакхетам, вай берий сакхетам лакхбергба. Денгара-денга лакхбеш хьабоагӀа. Ӏаламате, дий хьона, лоархӀаме хет сона таханара ер выставка вай берий сакхетам дегӀабоагӀача заман чухь. Оаха школашка хьехача заман чухь литература яхаш предмет да. Из литература эггара лоархӀаме дола Ӏилма дале а, сакхетам лакхбара, вид искусства оал цунах. Ераш кхы йолаш йола прикладное искусство, живопись, музыка, кхы мел долаш дола Ӏилмаш цу берашца, царца дӀадала декхарийла да тхо, урок дӀайича заман чухь. ТӀаккха оаха бувзам лоаттаб искусстваца. ТӀаккха цар сакхетам цунца лакхлу. ХӀанз цу хьакъехьа, дий хьона, боккха беркат да аьнна хет сона тахан вай берашта бӀаргагуре, цар, дий хьона, шоашта, дий хьона, кхетамаш дӀаэцаш дале. Вай къаман хӀама, дий хьона, сона-м дӀатӀехьа, дий хьона, тоалуш санна хет, къаьстта наьна меттах лаьца, вай традицех, культурах лаьца, вай къаман метта культура я вай, вай къаман общий сакхетама культура я вай. ТӀаккха вай сакхетам, кхетам кӀоаргбаларга хьежжа, дегӀабарга хьежжа, дий хьона, вай къам этта дӀаоттаргда хана йоахалда, дий хьона. Дала ше дагалаттача хӀамах кхевола массавар, дий хьона. Беркате болх тахан акхар хьабер бола болх, акхарна баркал ала лов дегтара, дий хьона. Акхар беш болх, дий хьона, хьийгача кхегӀа, дий хьона. Сона сайна, со нагахь мара нийслац, бакъдар аьлча, мо йолча мероприятеш. Тахан доккха совгӀат хиннад, Доккха, дий хьона, беркат долаш, аз дагахьа хьатӀаийцад, сайна, дий хьона, ца ховш долаш дола хӀама, дий хьона, сайна хьагучадаьккхар. Дала тӀехье даькъала дойла, дий хьона, Дала барт цхьа болба, вай халкъ даха, гоадолда, акхар, дий хьона, кхы тӀехьа иштта къахьега Дала низ лулба. Амин. Топпар, дахча, уж вай даьша ширача заман чухь шоаш хьаэш лелаяьй пхьегӀаш. Тахан вайга йоккха паргӀато я, ше мел йола хӀама хьаэца йолаш я, аьлар кхетаче дакъа лаца хьабаьхкачар. Со бакъдар аьлча, дукха ха я болх беш, но аз кийчо пхьегӀа хьаэца а эцаш, рисовать де, роспись оал цох, из я йолаенна. ТӀаккха иштта со зийна, Галаев Адама ремесленникашта юкъе чутесса, иштта тӀаккха моттиге Ӏомадала безам бале аьнна, пхи-ялх саг вахар тхо. Топпара хӀамаш я аьнна. Иштта дӀадоладенна да са дар, хӀа, дукха ха денз. ХӀанз Ӏа беш бола болх дукхагӀа малагӀа оагӀув лаьца? Хьалхара заман ба е тахан вахаро, замо дӀадийхача тайпара да? Таханара, къаьнара деррига вӀашагӀъенна да тха, хӀа. Тхо пхи-ялх саг ва тхо, именно цу направленех долхаш а, тахан болаш, боацаш ба уж. ХӀанз къаьстта Ӏа баь болх малагӀа ба? Къаьстта аз баь болх ер ба. Ер хьабоагӀаш ба. Ер оцу юкъе? Ер же, ер кхо хӀама я, ер вайцигара топпар ба оаха дӀахьокха аьнна хьабена. Вайцигара топпар ба ер, ер иштта глазурь яха хӀама я ба, ер обжиг яха хӀама, глазурь хӀама ца еш, ер я. Етта ала йиш я кхы, етта, пишкача. ХӀа, пишкача етта я ераш. Ераш обычно, да, молочение аьле оалар цох, вот из де, иштта кийчъеш хиннай ераш. Но из яц ераш, но хӀаьта оаха иштта дӀахьокха лелаю ераш куцала. ТӀаккха ер дӀахо ба топпар, оаха хьакхухьийташ топпар ба, бакъдар аьлча. Вайцига ба ер, но хала ба хьабаккха. ТӀаккха техника хӀама йоацаш, со е ер кхы вари гӀоргвац цига из баккха. Лина, хӀанз тахан хьона вай мехка ер топпар хьабаккха болаш ба, бакъда хьабаккха хала ба йоах Эсето. Ӏа фу аргдар цу хьакъехьа? Хьалхарча заман чухь ма хиннадий, кхы а хала хиннадеций? Кхы а хала хиннад, ну, царна ховш хиннад, из эрсий меттала аьлча техника оал, цу ший техника хӀама я цига из. Просто так, иштта любой саг дӀаваха-ваха хьабаккха йиш йолаш бац. МоллагӀа бола топпар хьаэца йиш йолаш бац. МоллагӀа бола топпар пайда ма бац цига. Хадеш дезаш ба, бий? ХӀа, хадеш да из. ТӀаккха дукхагӀа оаш хьаийбу топпар? Оаха хьакхухьийт оаха. Хьакхухьийт. ХӀанз Ӏа баь болх малагӀа ба? Хьакхухьийташ ба. За граница хьакхухьийташ ба. Ераш я хьай? ХӀанз ер оаха кхоъ а да-кх вай, да? Да. ТӀаккха хӀанз хотташ, эцаш чам болаш бий нах? Ба дер, хоза хет, чӀоагӀа хоза хет, особенно праздникаш хӀама долча хана чӀоагӀа эц хӀама, топпара яь хӀама, массаза хоза ма хиннай. ЛоархӀаме хиннай. ЛоархӀаме хиннай. Тем более кулгаца хьаяь йола хӀама лоархӀаме ма йий, тӀаккха эц, хоза хет, бакъдар аьлча, наха. Дала ший аьттув боаккхалба шун. Даьша-ноаноша йита лар тахан ноахалгал ноахалга кхоачаш хьаенай. Из лар лораеш къахьегаш ба вай кагий нах. ХӀанз фу йий оал хьо вай? Сона хац, хьайкхий оаш аьннар. Хьайча, дӀааьннар хьае йиш йолаш йий? Яй. Из чӀоагӀа ма дий тӀаккха. Кхабарг ергья-кх хьагучар? Топпар дукха бац сона, зӀамига хьайга аз. ЗӀамига, хӀа, зӀамига. ЦӀагӀа вай топпар нийса бе беза вай юкъе хургболаш, топпар юкъе хургболаш. Нагахьа санна топпар, хӀа, топпар вай юкъе хьа ца хуле, вай хьаяьжа кхабилга, цхьа оагӀув соман, цхьа оагӀув йитта хургья, из бахьанца хоза хургьяц. Вай центровка еча хана ши кулг царна. Хоза нийса хьабеш топпар, хьанийса бу юкъе, хьашбо бу топпар. Иштта хьаэбе топпар юха Ӏовах бу ер. ЛадувгӀий тӀа топпар? Кулгашца низ беш хул-кх. Низ эш, эш? Низ эш, бакъдар аьлча. Шозза-кхозза топпар хьаэбе, топпар Ӏовах беза, центровка нийса юкъе хьаоттаргйолаш цо. ХӀанз бӀарг гой эгаш йоацаш, эгаш, нийса юкъе бац топпар. Нагахьа санна хӀанз дӀакхо иштта кхабилг хьаюхьаш со, е оагӀув соман хургья, е оагӀув йитта хургья са. Из хургдоацаш топпар юкъе хьалба беза хӀанз цхьаькхаза хьаэбе. Ӏовах бу ер. Дукха ха езий хӀанз ер Ӏомалуш, ха яккха? Я, безам хилча, я, безам хилча цхьа бутт тоъабаьнна хет сона. Цхьан бетта Ӏомалургвий, Ӏомалургвий? ХӀа. Дукха къахьега деза укх болха. Сага хьона чамага хьежжа, безамга хьежжа хьавӀашагӀтӀадоал хӀама доалий? Да, доал, мало хӀама доал. А мел ха йоаккх хӀанз из хьаеш? Хьаеш хӀанз 13 минот тоъаргья сона шортта, масала, тоъаш хилча. Ну, хӀанз са гӀайгӀа хьа. Цул тӀехьагӀа из йокъа лес, хий даха лес цунца йокъа луш латташ, Фу доаца метте отта еза из, малх боаца метте, ший естественный оал цох, са дӀахо йолаш цун юкъе из ший. Фу кхетийта йиш яц. Кхетийта йиш яц. Из эх кхетача, эх тарлу из. ХӀа, не, саха юкъе, цхьа юкъе, фу, цхьана мичахьа хьежжа. ТӀаккха пишкача етта еза из, езий? Цул тӀехьа юкъе чу тӀехьа пишкача йотт вай ер. Хьалхара пишкача йотт вай ер. 900 градус хул вай пишкача хьалхара градуса. Цул тӀехьа 1100 градус хул вай шоллагӀа обжигача хана. Из глазуровка яц цу хана полностью хьокха басар хьакха, рисунок хьадаь, орнамент хӀама хьаеш хилча. Из дизу. Беслан, тӀаккха хьалхара заман тахан вайна хеташ тайпара пишкаш йолаш ма йий вайна. Цу заман мишта даьд хьогӀ из? Дахча царна кхаъ туллаш даьд хьогӀ из? Да, тахка хӀама даьд юаш. Аз тахкачох, аз хӀанз дукха ваьча сона тхоай биш, аз малар хьалха дийцадар аз. Теншай йоаккхаш волаш лоаккхача хана, цу хана кхолла кхабилгаш, глазуровка яь яккхаш. Уж ножкаш даь, чӀоагӀа хоза хьекх цар уж хьа. Сона хац хьона цар уж мишта яьй цу хана хьа. ЧӀоагӀа къайга дац хьона цар цу. ХӀанз-м технологи йолаш ма йий, хӀанз и круг болаш ба, хьалха круг хиннабац, кругаш кхесай цар из круг хӀама. ХӀанз бала атта да чӀоагӀа хӀама хьаде. ТӀаккха хьона новкъа ца хулаш, хьога болх хьабайта ба аз хӀанз. Вайна новкъа яц. Ваьннав аьнна хетача хана зӀамига гӀалат вале хьона йийхай, йийхай, йийхай? Да, йийхай. Новкъа хулар сона, хӀанз-м. Шоттиг Даьла цӀи яьккхе дӀаэц хьона аьлча. ХӀара хӀаман тӀехьа цхьацца хӀама Ӏомаду-кх. Хьай мича гӀалат даьд хов хьона. Ну, тӀехьарча хана дукха аз хӀама иштта юха ца ю. Беслан, баьлар хӀанз болх, баьларий? Да, хӀанз кӀалхарга из хьанийсаьча тӀехьа яьлар кхы, йистеяьлар кхы. Цхьа иштта цхьа эггара лоархӀамегӀа дар да аьнна хет сона хӀанз а даьр. Дий? Хьанийсаш. Эггара атта да хьадеш хилча. Ну, из доацаш мел яьлча, йиш йолаш дац. Из да-кх из. Керттера дар да-кх из, деций? Да, да. ХӀанз ер юкъел, ухт латташ юкъел езаш я, е? Ястя. Цхьа 15 минот яьлча кӀезига хьачӀоагӀлу ер, цу тӀехьа ухтар Ӏояккха-яккха дийцкъа тӀара. Дахча хӀама тӀа ухт езар. Дахча хӀама из дика хий хьачӀоз, кӀалхара ножка хьабакъуча хана. Лакхера юкъе кӀал йокъа ца хургйоацаш, из бахьанца. Ӏояккха еза юкъе аьшка тӀара. Аьшка латташ юкъе нагахьа санна вай ер. Эхь кхы из кӀалхара. Эхь тӀара ву хьаяьлча аьшка юкъе яц кӀалхара. Ший влажный латташ. Из бахьанца тӀа доацаш. Дахча ухт еза. Берашта а, хьабаьхкача хьаьшашта а йоккха дегагӀозле хилар укх кхетаче дӀабихьача балха. Къаьстта бераш хоза хеташ тӀаийцар ер болх. Хикилг дий? Укхунца иштта хьавац Ӏа просто так. Низ биц Ӏа цунца. Укхунца низ бу Ӏа. Хьа иштта хьаий, иштта хьаий, а конус хьаю Ӏа, иштта дий? Иштта хьаий Ӏа. Цу тӀехьа хикилг бий. Бек Ӏа гом бий кӀезига. Иштта Ӏа лохт Ӏа юха. Вай? ТӀаккха укхунца низ бу Ӏа, да? ТӀаккха иштта хьайий Ӏа, иштта хьайий Ӏа, мегаш хьайий Ӏа иштта. Давай. Аз нокхас дон хьаца. Иштта вац Ӏа. Укхунца низ бу Ӏа. Вот, машаллахӀ. Дика хьона. Низ вот, низ вот. КӀезига хьайо. Хьажал. Хьажал цу минта. Кулг дий иштта мала. Кулг нийсхо деза хьона. Кулг нийсхо деза. ХӀа, иштта. Вот, хьан агӀлехь чух. ХӀаца, хӀанз, иштта хьаца, кулг. Вот. Да, да. Нийса да. Абдумалик, хӀанз мишта болх хьал, фу хийтар? Да, дӀатӀахьежача атта хетар, но хала бар из шоай хана, шоай хьабеча хана хала хилар. БӀарахьежаш мо атта даций? Дац. ТӀаккха мишта ба хьа хӀанз, уйла мишта я хьа? Хьожаргвий хьо, хьа хьахулий? ИншааллахӀ, хьожаргва. ТӀаккха къоастаял хьона, мишта къоастае еза, мишта фу де деза? Шортик хьагиза. ВӀаштӀехьадоалий? Да. Беслан, хӀанз мара дӀа мича хьийхад Ӏа укхун, хьийхадий? Хьийхадац, да. Фу хо, фу, фу хо? Да, дика болх бу укхун, дегӀаца низ болаш ва ер. Топпарца болх беш хилча, дегӀаца низ хила беза. ДегӀаца низ ца хуле бала, чӀоагӀа тӀадац хӀама хьае. Ахица, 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 ахица. Алхия. ИншааллахӀ, сай вӀаштӀехьа мел дола болх бу. Ахица, Малик, ахица. ХӀанз деза сона хьа. Хьажал, е кулг дий хьай, иштта яц, яц. Юкъе иштта ямочка хьакхе, нийсса юкъе. Хьал. ОагӀув ца йоаккхаш, нийсса юкъе хьакхе сона ямочка, хьас хьайоах, мишта яхе, хьал иштта. Тире. Давай. Кулг иккца идаш хьай. Хьаца. Ахица хӀанз. Вот, хӀанз деза сона. Иштта хьавац Ӏа, и оагӀорахьа тӀа Ӏа иштта. ОагӀорахьа тӀа Ӏа. Нийса да. Тхо тахан укхаза хьадийха да вай краеведчески музее. Тхо гӀалгӀай говзанчий тоаба доакъашхой да. Тахан тхоай хьабаь белхаш дӀахьокха а, оаха мишта хьаб дӀадувца хьадаьхка да тхо. Укхаза дукха студенташ бар, дукха бераш дар, берий чӀоагӀа чам бар мишта яьй а, фуд а хатта а. Тхоашта ховр да аьннад оаха, дӀахьехаргда аьннад оаха. Ер бӀаргадайна чубахача бераш шоай говзал гучайоаккхаргья аьнна хет сона. Нагахьа санна цар чам бале, уж хьаӀомаде да, уж кийча да тхо. Тхоашта ховр царна дӀахьехаргда оаха, Дала аьннадале. ХӀара сага декхар да Дала шийна денна начӀал гучадаккхар. Вайна гуча тайпара бӀарг сийрдабоаккхаш, дог гӀоздоаккхаш, тайпа-тайпара къаман ганз яр кулг говзанчаша бӀаргаяйтар. ПаьтӀамат, тахан хьона тайп-тайпара болх ба укхаза дӀабихьа. ХӀаьта къаьстта хьона ер хьа болх белгалбаккха ловра сона. Вай хьалхагӀа тускараш дукха ма дий, коа карт хьадеш дола хӀама тускараш ма дарий, тускар да укхаза. ХӀаьта къаьстта ер бус йоагилга а дукха вай укхаза. Бус йоагилга. Ер хоза хийттар сона, мишта дагадеха баь болх ба хьа ер? Цхьанне ши са уж хоза хеташ чӀоагӀа, тӀаккха со йийца дагайихай сона, хьае аз из аьнна. ТӀаккха я уж хьаяьчул тӀехьагӀа, хӀаьта цхьа хӀама эша санна хеташ, ер искусственный яле, хьая из, ийца-ийца из лампа ӀочуйийгӀа. Хьахьокхаьнна тахан хьаеннаяр аз, тӀаккха Жаннас тхо хьадийхача хана, именно къаьстта вай къаман, яӀни, аьлча, дагайихай сона ер сай латташ яр, къаьнча арадалаха, къаьнча хана. ХӀанз кегийча хана хац уж фу я, хӀанз-м атта хӀамаш йолаш ма йий, а тхо зӀамига долча хана лелайора уж, санцани хӀаьта кӀезига безам бу саб са царца. Бакъда. Юха хьакердабоаккх аз, хьакердабоакх аз, зӀамига волаш хиннар хӀаьта вета хоза ма хетий. Хоза хет. А ер бус йоагилга хийла хьона лампа дӀаяйча, бус йоагилга тӀаккха. Ер бус йоагилга ховр. Ер цӀагӀа лелаеш хилар хьажа. Тахан хӀанз музее вай хьакхухьаш яр, хьахьокхаш яр, вай цӀагӀа хьалха лелаеш ма ярий? Дар. Бакъда. Тускар а, из тускар а, иштта хьажкӀаш коа карт ма дарий хьа мел деш дола хӀама. Тахан хӀанз мел лоархӀаме ба вай хьалхарча заман хинна из начӀал, кулг говзал, кулг кара хьа мел даь хӀама кердадоаккхаш ма дий шо. Мел лоархӀаме да из тахан. Эггара хьалха дӀадолалуча хана, Марем, из кердадаккха аьнна мича волалу, хӀанз цхьа хоза хеташ, хӀанз йийца хӀамаш, массахана хоза хеташ хиннай со, карт яр, хӀанз коа дӀачувахача цхьа хоза хьае карт лелаеш хоза хеташ. Уж цунцани дӀайолаенна, дӀайолаенна, хӀаьта ший овла тӀа лоаца саг цхьа хӀаманца, тӀаккха юха уже кхы дӀа мел йода, хӀанз даьца ягӀай со хетташ. Тускараш аьнна, цо дукха дийцад сона цу тускарах лаьца. Казахстанера цӀадаьхкача хана йоах цо, уж хьадеш нах бар йоах тха, тхоай юрта. ТӀаккха из тускарца болх хьабе атта хулар йоах, сиха хьажкӀашта юкъе дӀаюкъе ваьле, хьа катехе-техе хьажкӀа хьаяьккхе, сиха дӀабодар йоах болх. Из гӀад ший хьажкӀа тӀаяхаш дожадичул атта хулар йоах, иштта из дора. Цкъа гӀад ура латтача хана, ура латтача, хьа. Да дукха яц из хана хӀанз, из дича, но тахан сога хьахьокхе из саг висавац царех, боккхагӀчарех. ТӀаккха иштта интернета чу зе цох доале, цу интернетах пайда эца йиш йолаш моттиг ма йий из. Цу чу хьожа-хьожаш, са хьакарлилаца хьажай со из болх. ТӀаккха хӀанз Дала аьннадале, Миришков Султана аьннад сога, саьргагӀа е аьнна. Со аьннар хӀанз Дала аьннадале кхоачашде дезаш я со, тускар кӀезига доккхагӀа, саьргагӀа Дала аьннадале дергда аз, ер аз беш ба болх, каьхатагӀа ба. Хала хургдац саьргагӀа, хургдий? Сона хам хац, хьожаргья со. Хьожаргья. Цхьа кӀаьдбаь, цхьан тайпара сатта болаш, цхьа хӀама де деза хургда ма дий? ТӀаьда болча хана, тӀаьда болаш сатта бе оалий саьрг, тӀаьда болча хана дика сотт из, нагахьа санна из чӀоагӀа бенна бале, кӀеджоагӀаш дӀайхача хилча а бехкаш кӀаьдбу из. Хьабе йиш йолаш ба из болх. Безам мара хӀама эшац. Безам мара хӀама эшац. Бераш да тха, шоай хьехархошца цхьана хьатӀадехка тахан. Тахан укх выставкай хьалхале йолаш, укхаза акхар дийха массанена кхайкарал даь. Тхоай бераш укхаза дехкача, тхоай хьехархой укхаза бехкача, е болх иштта беркате хийтта. Укх балха тӀехьале эцаргйолаш. Берашта сакъердам, чам, безам болаш да укх мо хӀаманца цхьана, тхоай бераш доаладеш хьехархошца цхьана укхаза хьатӀадехка дар тхо тахан. Бераш чӀоагӀа говзал я, акха укх вай говзал йолча говзанча нахаца цхьана чӀоагӀа чам болаш, чӀоагӀа хоза къамаьл а хилар, хоза зерат хилар акхар бераш да. Массаза укх музее мероприятеш йолаш, юкъе долаш да тхо укхаза массахана хьатӀадоагӀаш, чам болаш, безам болаш. Фатима, хӀанз Ӏайха малагӀа мах оттабеш укхаза болаш я, е хӀама бӀаргагуш я, е кхетаче дукха хӀама йий укхаза? Ӏайха малагӀа мах оттабеш фу аргдар Ӏа? Я, аз лакха мах оттабе бар укх массадолча, укх вай кегийча наха, вай кхалнаха, гӀалгӀай. ЧӀоагӀа кулг говзал йолаш, Дала цхьа денна дакъа долаш нах ба-кх уж, сога хаьттача. Из е хьона гуча тайпара оаш шоана шоашта гу ма гой ер, Ер миссел иштта хоза хӀама, ер тайпара иштта хоза говзал йолаш, начӀал йолаш, селла чӀоагӀа хоза чам болаш, безам болаш ер хьае, кулгашца вайна хьагойта шоай кулгашца. ХӀанз дӀа дахчаца яь хӀамаш а, укх е жгутаца яь хӀамаш а, дӀа вай пхераца, топпарца яь хӀамаш а, чӀоагӀа хоза говзалаш я ераш. ТӀаккха хоза хеташ, берашта хьахьокхаш, хьокхам бир акхар чӀоагӀа хоза. Бераш хоза тӀаийцар акхар, из а хоза хет тхона. ЧӀоагӀа лоархӀаме я-кх, лоархӀаме я, чӀоагӀа лоархӀаме я, эшаш я, чӀоагӀа безам болаш, чам болаш, лоархӀаме хеташ я моттиг хьатӀадоагӀа тхо. Жаннас хьааьннача хана, чӀоагӀа безам болаш, из хьаийца, дукханега кхайкарал даьд оаха тхоайгара, тхоашкара, иштта дӀахойташ яр. ТӀаккха хӀанз шо озар хана-хана дӀадахача, Ӏо шо чукхаьчача, берашца юха бувзам ма хулий шун? Фу оал, мишта хет берашта, фу оал цар? Ер мо хӀама бӀаргадайна, иштта укх нахаца, иштта говзал йола нахаца, иштта хьокхам хинна бераш чудахача, шоашта ховш дар говзал лакхъе гӀерташ, шоашта ховш дар совдаккха гӀерташ, дешарца, цхьацца хӀама Ӏомадарца чам болаш чакхбоал уж бераш. ТӀаккха е хӀанз тахан тхо укхаза хьатӀадахкале хьалха, тахан хьатӀаяха иштта вӀаштӀехьа ца доалаш йисай укхаза. Султыгова Марьям яхаш я вай, топпарца болх беш саг. Тахан из а хьатӀайийха яр укхаза, но иштта хьатӀаяха вӀаштӀехьа ца доалаш йисай, аз кхетадаьчох, Жаннас хьаяхачох. Тха бераш из йолча даха, цунца иштта хьоашал даха, цун говзал Ӏомаяь, из малий хайна, цунца зерат даь, иштта открыто хьокхам занятие яьяр тха бераш, тхоай кружковой занятиех дий. ТӀаккха из мо болх а дӀахо оаха а дӀабохьо яр, иштта лелабу оаха яр. Тхоай центр, эрсий меттала аьлча, Центр детско-юношеского туризма и краеведения. Туризме, мехка тохкама центре да тхо. ТӀаккха берашта ер мо дола хӀама хьалхадаккха дезараш, берий хана денз царна из хьаӀомаде дезаш, иштта хьалха декхаралаш латташ, из декхар иштта хьатӀаийца, цунца чам болаш дӀахьош болх ба тха ер. Даьша йита лара тӀа гӀолла гӀа боаккхаш дӀаболхаш ба вай кагий нах. Кхоане Даьла къахетамца вай сийрда а, беркате а хургья.